tala thui kesar nai chung tai ko semaya ko brok ni pocket ni tamia manuia ni sak bai thani সম্পত্তি ya abo chini bakhani chini pholani chini langmani manusia abo hakai hai no hai joto na ante mutu khario 3 salo joto samai tani kok borno chung srai sanai kok borno chung rumuk ya muni kok khai chung thapaya kok borno chung joginai muthang nai tai kok borok ung kasana chethwang phang hai yasuk no bono tandi yasuk ruabai tandi dabai tandi bo jobo choya kebo kebelia taibo tor nai taibo chuk nai taibo hamcha nai nokha bai khanai nokha se bini ari ung kasanai kok borok chini langmawo chini phalawo chini hamawo chini sumayo kok na chung muthang narok nai I kok na chung sang tisai nai mai to ma khlai chung li ton nai hayung sa joto chung piri nai hambai joto no khulumka anaka